gato bisuzura twaraga bacurishiramo bagenda ariko nabongereye kagaruka mu wita mugenda twagiye buri wese asubira mu mwanya wose
Imfura n'uyu washatse nabaga mukurikira. Rero ndamushimiye, Imana mu ijuru imuha umugisha. Shimiye Minyone, warakoze, Imana imuha umugisha. Rero ngiye gutinda kuri Diana. Uyu niwe twazanye tuvana muri Canada, kandi muzi ukuri kuba mwamubona ibirori bisa gutya, uruhare runini niwe. Ibi niwe maboko yacu. Uyu mwana uruhare runini niwe wakoze ibi bintu kugira ngo ashigikire musaza we bakurikirana, arongera aritanga, turazana. Ndagushimiye mama, Imana mu ijuru umugisha. Yabaye intwarikazi y'umukobwa, akora imirimo ikomeye mu muryango. Iyi ni inkingi ikomeye, ukuri mumufasha, tumukomera amashi. Rero ntizivye mu magambo, umuntu wese uri hano uwo ntavuze mu izina,
Tuzamure data w'iganza. Haleluya. Haleluya. Aho nyumenya ibera mu makwe. Ndirimbira ya ndirimbo basabye. Nanyi minota nk'ibiri gusa. Hanyuma komeze gahunda. Tuzamure bitera rero tazi umubare. Hanyuma dushime. Haleluya. Haleluya. Iyo niyo data twagiye iminota nk'ibiri. Haleluya. Abafite impano mwitegura ariko batari buvuge muhite munyegera gutanga impano. Barishimwe.
murakoze cyane Imana ibahe umugisha ejo ku cyumweru muzasabe mu rusengero undi mwanya wo gushimaho tugarukirije dukomereza reka sabe mama Fabrice